Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita, tadabbur kita Suratul Furqan. Dan hari ini insyaallah kita akan pelajari sama ayat yang ke-21. Betul? Ayat 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina al-malaikah aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Wa qala, dan telah berkatalah alladzina, yakni oleh orang-orang yang la yarjun, mereka tidak mengharapkan, liqa'ana, akan pertemuan, perjumpaan dengan kami Allah maksudnya, yakni orang yang tidak meyakini akan adanya hari kiamat. Apa kata mereka? Laula unzila alainal malaikah. Laula, kenapalah tidak, unzila, diturunkan, alaina, ke atas kami, al malaikah. Mereka tak puas hati. Allah lantik utusannya dari kalangan manusia, mereka tak puas hati. Kalaupun betul Allah mempunyai utusan, melantik utusan kepada kami, kenapalah yang Allah utus, yang Allah lantik jadi bukan malaikat? Kenapalah manusia macam kami? Seperti mana ayat sebelumnya itulah. Atau kalau betul lah Allah ini punya utusan, kenapa Allah sendiri tidak memberitahu kami, berjumpa kami sehingga kami dapat melihatnya? Au nara rabbana, atau kami sendiri boleh melihat Tuhan kami? Tanya langsung kepada Allah, ya Allah, betul ke engkau ada utusan namanya Fulan bin Fulan? Jadi kami bolehlah yakin
Kata mereka, laqad sungguh demi sesungguhnya istakbaru, mereka telah menjadi sombong, fi anfusihim, di dalam diri-diri mereka, wa'atau, dan mereka telah membongkakkan, membesarkan, sombong jugalah maksudnya, dengan kesombongan yang besar. Jamaah sekalian, sebelum kita uraikan ayat ini, mungkin sebagai mukadimah, tapi walaupun ia mukadimah mungkin agak panjang. Begini, satu di antara penyebab utama atau perkara yang menjadi penyebab utama seseorang itu tidak meyakini perkara-perkara yang gaib. Hari kiamat itu kan gaib, alam kubur itu kan gaib, surga neraka kan gaib, Allah Subhanahu wa taala gaib. Salah satu penyebab utamanya yakni fahaman madiyah. Ya. Fahaman atau aliran atau isma atau izm namanya al-madiyah. Al-madiyatu. Penganut fahaman ini isma lah, izm lah. Ya. Penganutnya namanya al-madiyun. Kalau ramai, kalau seorang al-madi, al-madiyun, ramai. Artinya apa ni fahaman ni ya? Kalau ada bahasa Melayu. Madiyah ni fahaman apa? Izm apa agaknya kalau ada bahasa Melayu? Izm bukan nama ya, isma, fahaman, aliran. Kalau dalam bahasa Arabnya apa agaknya? Madiun. Fahaman? Modern. Kalau modern, Medinun. Materialism. Fahaman apa tu? Kebendaan. Materialisme berarti teori atau kepercayaan bahawa materialis sajalah sebenarnya yang wujud dan tidak ada yang lain. Sesuatu baru dianggap ada bila dapat disaksi oleh mata, didengar oleh telinga, ya, difahami oleh panca indera, gitulah. Masuk di akal. Apa saja yang tidak boleh difahami, dicerna oleh panca indera, dimengerti oleh akal fikiran, itu nonsen. Omong kosong. Ngomong tapi kosong. Auta. Jadi mereka hanya boleh menerima sesuatu itu jika sesuatu itu nampak, sama ada boleh dilihat di mata ke, didengar di telinga ke, dihidu di hidung ke, dipegang di tangan ke, difikir di ni. Di luar itu kosong. Ini apa ni, orang cerita-cerita orang mati hidup semula, lepas tu dia azab lah. Dan malaikat lah, surga neraka, apa ke benda? Lihat tak nampak, dengar. Fikiran pun, nanti saya tunjukkan. Ini fahaman kebendaan, materialisme, dan ini sangat bahaya. Ini pada zaman dahulu hingga hari ini. Saya yakin jamaah lebih tahu daripada saya, karena jamaah dahulu mungkin sangat mesra dengan dictionary yang terkenal
Ensiklopedia Britannica. Mungkin jamaah ada koleksi kat rumah, saya tahu. Saya tahu itu di library dia ada Ensiklopedia Britannica kan. Di sana dinyatakan, kalau tidak salah, maksudnya jadi materialisme dari sudut falsafah bermakna pandangan bahawa semua fakta atau hakikat, termasuk hakikat yang berkaitan dengan pemikiran manusia, kecenderungan manusia, dan sebab akibat adalah semuanya bergantung kepada proses fizikal atau benda. Jadi hanya yang nampak bersifat fizikal, fizik. Fahaman ini bukan sekadar menolak, menafikan, tidak bahkan mengingkari alam yang berada di panggil metafizik. Dia hanya menerima yang bersifat fizik. Yang metafizik tidak percaya. Dalam bahasa Al-Quran, mereka hanya meyakini alam syahadah. Sedangkan alam ada dua kan dalam Al-Quran. Satu alam syahadah, dua alam ghaib kan. Alimus syahadati, alimul ghaibi wash syahadah. Yang ghaib itu langsung, apa itu benda ghaib? Akal tak faham, mata tak boleh melihat. Ini adalah punca orang tidak meyakini benda yang gaib, menolak akhirat. Sebab itulah ketika Allah menceritakan tentang sifat penting utama orang yang beriman dalam surah Al-Baqarah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu pertama. Lalu di hujung apa? Wa bil akhiratihum yuqinun. Tengok ciri orang muttaqin, orang mukmin dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu nombor satu tu. Baru yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Itu yang nampak lah. Kemudian baladzina yu'minuna bima unzila ilaik, Al-Quran. Wa ma unzila min qablik, kitab-kitab samawi sebelum Al-Quran. Yang terakhir apa? Wabil akhiratihum yuqinun. Baru mukmin. Dan kalimatnya pun tengok, yu'minun. Perkara gaib ini makanan iman, bukan makanan apa ni? Akal. Jadi bila kita berhadapan dengan perkara berita yang gaib, kita hendaklah lebih memberi ruang kepada hati untuk mengimani, bukan memberikan kesempatan kepada fikiran untuk memikirkannya. Karena Allah tidak berikan kita kemampuan untuk mikir. Akal tidak diberi kemampuan untuk memikirkannya. Masalah-masalah perkara yang gaib. Dan ini berlaku daripada zaman dahulu. Saya nak bagi satu contoh. Nabi Musa berdakwah luar biasa kepada kaumnya, Bani Israel. Dan Nabi Musa dah hampir yakinlah ini kaumnya pasti beriman ni, pasti patuh ni. Susah payah, akhirnya apa jawaban kaumnya? Musa, lan nu'mina laka. Kami tak akan beriman padamu. Kami tak percayalah apa yang kau ucapkan dari Musa. Hatta narallaha jahrah. Apa artinya? Sia kami lihat Allah dengan nyata. Tengok. Kau hanya kata Allah. Allah tu yang mana? Mata kami tak. Selagi kami tak nampak, melihat dengan nyata, kami tak akan percaya. Inilah fahaman Madiyah. Nanti saya jelaskan. Perkara gaib ni macam mana untuk mengerti perkara yang gaib. Ada 3, 2 mustahil, hanya dengan 1. Nanti ada penjelasannya. Ketika Nabi Musa berjaya membebaskan Bani Israel daripada perhambaan Fir'aun laknatullah alaih, kan, ratusan tahun menjadi hamba abdi kepada Fir'aun, dan cara Allah menyelamatkan mereka
sangat ajaib. Itu berlaku depan mata mereka sendiri. Yakni meninggalkan Mesir ke Al-Ardul Muqaddasah melalui jalan darat ke udara? Oh, laut. Mana ada udara? Jalan laut. Laut apa tu? Laut Merah. Laut Merah. Itu konon tu salah satu kehebatan orang Melayu tu. Laut Merah tu, yang bagi merah tu, dulu yang bagi pemerah tu orang Melayu tu. Sehingga jadi merah. Entah. Depan mata tu, macam mana lautan terbelah hanya dengan Musa tu atas perintah Allah. Itu kan benda ajaib tu ya mas sekalian. Sangat ajaib. Dan mereka melihat sendiri. Perkara yang akal tak mampu nak fikir. Cubalah tanya saintis manapun, macam mana air boleh terbelah hanya diketuk dengan tu. Coba tanya para saintis yang paling top lah. Nak kata tak percaya, berlaku depan mata. Tapi nak kata percaya, ini apa ini? Ya memang ini bukan bidang sains. Objek kajian sains hanya benda-benda yang nampak, namanya madiyah itu material. Yang di luar, ya sains pening kepala lah. Coba tanya saintis, apa itu roh? Pening dia. Sebab itu sains tak pernah mengkaji tentang alam barzah lah, alam. Selepas mereka melihat sendiri keajaiban atas kuasa Allah, begitu sampai ke darat, dalam perjalanan menuju Baitul Maqdis, sampailah tiba di suatu kampung. Di kampung itu ramai orang iktikaf, itu maknanya ibadahlah, menyembah patung. Kagum itu Bani Israel sembah patung. Apa tengok orang sembah patung? Apa permintaan mereka kepada Nabi Musa ketika mereka melihat orang sembah patung? Qalu ya Musa, wahai Musa, ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Musa, boleh tak engkau buat kami Tuhan macam dia orang punya tu? Susahlah Musa, kalau kita menyembah Tuhan yang engkau tawarkan dan Tuhan tu tak nampak. Susahlah. Rasanya seronok, senang kalau kita menyembah Tuhan dan Tuhan tu nampak. Boleh tak kau buatkan bagi kami Tuhan macam dia orang? Tengok. Wah, baru saja Allah perlihatkan kepada mereka kekuasaannya membelah lautan. Bagi dia itu tak cukup. Susah nak yakinlah. Rasanya tak tenang, tak khusyuk nak sembah Tuhan, tapi Tuhan tak nampak. Boleh tak kau buatkan Tuhan macam mereka? Musa jawab, apalagi mengamuklah Nabi Musa. Qala, Musa berkata, innakum qaumun tajhalun. Engkau ni bodoh lah bahasa Melayunya. Kau ni bodoh lah. Innakum juga kamu kaum tajhalun. Bodoh, tajhalun kan bodoh kan? Itu ada dalam surah Al-A'raf ayat 138 itu. Tengok, baru melihat keajaiban, peristiwa yang di luar kemampuan akal memikirkannya, memahaminya. Kalau bahasa sekarang, sains tidak mampu mengurai, menjelaskannya. Sepatutnya amantu sajalah. Sebab ini makanan iman. Dia malah minta agar dibuatkan Tuhan yang. Coba tanya saudara-saudara kita, kawan-kawan kita lah yang sembah patung tu. Kalau tak ada patung, kau tak solat. Susahlah, tak ada patung, susahlah. Sampai sekarang ya mas sekalian. Orang Hindu, ya kena ada nampak depan mata lah. Orang Kristian kena buat lah. Mereka kelaparan, lalu mohon minta kepada Nabi Musa agar Allah turunkan makanan. Dengan keajaiban ini berlaku di alam gaib ini. Allah turunkan manna dan salwa. Itu makanan masakan mana? Makanan payah jaras ke atau ulu yam? Mana waswati, makanan gaib je mas sekalian. Bukan di alam syahadah, ini daripada alam gaib. Dan mereka melihat sendiri, bahkan menikmatinya.
Dan tidak adalah di bumi, tidak ada, tak pernah wujud mana wasal sebelum itu, dan tak akan ada selepas itu. Sebab berlaku sekali aja. Jadi kalau ditanya sekarang di mana, ya tak ada lah, karena itu hanya sekali aja. Luar biasa aja, akal tak mampu nak fikirkan, tapi berlaku depan mata. Masih juga tidak yakin akan yang gaib. Apa kata Bani Israil selepas agak lama makan Rasulullah? Musa, semualah, boring lah. Asyik mana salwa, mana salwa, mana salwa. Lan nasbiru ala tu'amin wahid. Kami tak sabarlah Musa. Satu jenis makanan aja. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tubitul adu. Cobalah kau berdoa kepada Tuhan kamu agar Tuhanku menumbuhkan daripada bumi mimbakliha wa kitha iha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Al-Baqarah 61 itulah. Kami nak makan kacang, bawang. Allahu akbar walillahil hamd. Coba kalau seorang insan yang masih Allah telah hidangkan makanan daripada alam gaib, ya sepatutnya imannya kuatlah kepada benda yang gaib. Itu ditolaknya, sebenarnya malah minta bawang. Sedap manalah bawang ni. Alahai, kacang. Kacang panjang, kacang pendek, kacang Cina, kacang apa? Kacang Cina, kacang India, kacang tanah, kacang. Ish. Ya ke kacang lah, maksudnya begitulah. Sebab itulah ketika Nabi Musa dipanggil oleh Allah ke Tur Sina untuk mendapatkan wahyu, Nabi Musa seronoklah cepat pergi ke tempat itu. Belum sempat memastikan kaumnya yang imannya masih lemah, ya kena ada yang jagalah. Diserahkan Nabi Harun. Sepeninggalkan Musa, belum lama As-Samiri nama orang itu, namanya Samiri, dia memperdayakan kaum Nabi Musa. Balik daripada seri dahulu membawa banyak perhiasan, emas dan lain sebagainya lah. Jadi emas waktu itu murah karena setiap orang punya koleksi emas. Murah sungguh. Jadi mereka rasa balah tak senang lah punya emas yang sebanyak itu, memberatkan hidupnya. Lalu dikumpulkan oleh Samiri, dilebur, dibuat jadi patung anak lembu. Bukan jadi lembu, patung. Itu pun bukan patung lembu, anak lembu. Dan Samiri ini seorang ahli sihir. Ahli sihir. Jadi selepas jadi patung anak lembu terbuat daripada emas, di kemahiran sihirnya boleh mengeluarkan lau khuar. Khuar itu suara lembu itulah. Suara lembu bahasa Arabnya khuar. Orang Melayu pun macam-macam. Kalau ayam namanya berkokok, kambing burung berkicau, kalau apa namanya anjing nyala, kalau lembu khuar ni lah. Khuar itu suara lembu. Ya, suara lembu itu je lah, taklah boleh bercakap-cakap. Ya macam itu pun dalam satu penafsiran, yakni mulutnya yang ternganga berlubang hingga ke belakang, bila ditiup angin, angin masuk bunyi lah macam seruling lah. Lalu Samiri kata, fahrajan hadza ilahukum wa ilahu Musa. Kamu tahu tak saudara-saudara, inilah Tuhan kamu yang sebenar, inilah Tuhan Musa yang sebenar. Fanasia, tapi Musa tak sedar cari Tuhan jauh-jauh, depan mata ni sembah patung tu. Kurang apa lagi lah Allah menunjukkan kekuasaannya. Allah yang maha gaib. Mana wasalwa sudah turun. Batu diketuk oleh oleh Musa dengan tongkatnya, keluar air. Lautan terbelah. Tapi baginya
Susahlah. Selagi akal kami tak mampu nak faham, selagi tidak dapat difahami dengan panca indera, kami tak percaya. Itu semua adalah omong kosong. Jangan-jangan itu hanya sihir. Sebab itu nak benda yang nampak. Inilah jemaah sekalian, asas basic dari fahaman materialisme. Dan itu sangat bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Hingga daripada zaman dahulunya, zaman Nabi Muhammad SAW. Tengok ayat ini. Kalau betul lah Allah ini punya utusan yang ia lantik, kenapa yang diutus Muhammad manusia macam kami? Kenapa tak malaikat? Nah. Atau kenapa tak Allah sendiri turun jumpa kami, beritahu yang ini utusan? Itu kan kurang asam punya orang. Namanya kurang asam ya jemaah sekalian. Dan sampai hari ini fahaman kebedaan itu sangat kuat. Sama ada dalam keyakinan atau dalam kehidupan sehari-hari. Ada kan fahaman materialis, misalnya sekarang masih hidup kan? Walaupun mulai kurang lah. Kebendaan. Yang lebih bahaya sekali itulah fahaman historis materialisme. Itu sangat lagi paling bahaya. Atau materialisme historik. Sangat bahaya. Yang dulu dianut oleh Leninisme di Rusia dahulu. Marxisme. Bahawa segala sesuatu yang hidup di semua serba benda. Tidak ada yang ada di sebalik benda. Hakikat yang mewujud hanya yang nampak. Di sebelahnya tidak ada. Habis kalau mati, mati ya sudah jadi tanah. Selesai, tak ada apa, selepasnya tak ada apa-apa. Dalam cari rezeki, kebendaan. Jemaah sekalian minta maaf ya. Salah satu daripada kesan buruknya dan bahayanya, mungkin menjangkiti kita kalau kita tak sedar. Bila kita berjaya dalam berusaha mencari rezeki, daripada kosong lah istilahnya. Usaha daripada kosong, dipanggil istilahnya daripada from zero to hero. From zero to hero. Setelah berjaya kemudian mengklaim, wah ini pasal saya, ini pasal saya. Itu fahaman kebendaannya mas sekalian. Kenapa tidak dilibatkan Allah sedikit pun dalam hidup? Seakan-akan dia boleh berjalan karena dia sehat. Seakan-akan dia boleh capai itu karena dia pandai. Tanpa terlintas sedikit pun dalam hatinya keterlibatan Allah dalam hidup. Walhal hakikat dirinya adalah tidak ada daya dan kekuatan kecuali itu kesan daripada fahaman kebedaan inilah. Orangnya namanya Madiun. Kalau ramai, kalau seorang Madi, materialistik, sangat bahaya sehingga menafikan kepada yang gaib. Tidak yakin, tak takut. Lebih takut miskin. Kalau saya ini miskin nanti, saya tak dapat ini. Daripada takut neraka, bayangkan. Itu kesan materialis bagaimana ni? Lebih takutkan miskin daripada takut neraka. Kalau saya tak buat ini, saya tak dapat dan saya akan terus susah. Tapi kalau buat, kata Pak Imam tu neraka. Tak apa, neraka belum tentu ada. Elok. Daripada susah sekarang, daripada di depan mata. Kan banyak orang sanggup melanggar larangan Allah hanya karena takut susah. Sedangkan dengan melanggar larangan Allah itu ancaman neraka. Neraka kurang ditakuti. Dia lebih takut CCTV daripada takut malaikat yang kan malaikat mencatatkan setiap saat kan. Duduk seorang kan malaikat apa? Malaikat tahu tak bising. Tapi kalau CCTV nampak, bising nanti. Kalau orang nampak, riuh sekampung. Kalau malaikat tahu, senyap aja, tak kisah. Ini kesan daripada fahaman materialisme. Dan sangat-sangat bahaya. Kalaupun ada keyakinan akan ada kiamat, keyakinan yang sebenarnya sangat nipis sekali. Keyakinan yang tidak memberi kesan kepada kehidupannya. Tidak mengubah gaya hidupnya. Sangat-sangat bahaya. Berbeza dengan pada zaman Nabi jemaah sekalian. Kan ada kisah yang sangat popular sekali pada zaman Umar bin Khattab. Bagaimana Umar
semasa jadi khalifah sering kali turba. Tahu turba? Tak tahu. Turun bawah. Sebab Umar ini khalifah, tempatnya di atas. Jadi turun, bukan turun padang. Tak pergi padang, buat apa turun padang? Turun bawah. Bahasa saya ini suka beranjang sana. Anjang sana sebenarnya bahasa Sanskrit sebenarnya. Dan bila Umar melakukan turun bawah, tak pernah memberitahu pada sesiapa pun. Karena kalau Umar nak pergi satu tempat, katalah, lalu diberitahulah siapa yang ketua di tempat itu, ya pasti ada persiapan lah. Ya, pada mungkin mana tembok yang yang dah dicat semula, diganti ya. Tak dapat gambaran yang sebenarnya. Itu sifat Umar. Malam-malam berjalan gitu kan. Tiba-tiba Umar nampak ada satu rumah yang lampunya belum dipadamkan. Sedangkan dah malam hari. Maknanya tuan rumah itu masih jagalah. Umar pun dekati dengan pembantunya. Didengarnya dalam rumah itu ada dialog yang luar biasa, membuat Umar menangis. Dialog antara seorang ibu tua, janda, dan anak darahnya. Ibunya mahukan anaknya ini mencampurkan susu unta yang nak dijual dengan air. Anaknya tidak mau karena Umar sudah mengeluarkan satu amaran yang keras. Siapa yang curang dalam perniagaan, mencampurkan air dengan susu unta yang nak dijual, ya akan dikenakan tindakan lah. Anaknya tak mau, tak boleh mak, Umar khalifah sudah beri amaran. Tak apalah nak, kita orang miskin, campur sajalah dengan air supaya kita dapat untung banyak. Tak boleh, bekahlah tu. Umar dah bagi amaran, anakku, Umar khalifah manalah nampak kita. Dia orang besar. Tak tahu Umar depan pintu kat luar tu. Dipaksa tak boleh mak. Umar tahu dah bagi amaran. Tapi Umar manalah nampak nak. Beginilah mak. Kalaupun Umar tak nampak, tapi Tuhan Umar nampak. Tengok. Tuhan Umar nampak, maknanya keyakinan pada gaib tu boleh. Seperti itu. Bagi ibunya, ya tak apalah, yang penting untung banyak. Yang penting untung banyak. Banyak untung. Walaupun terpaksa melanggar larangan. Itulah fahaman materialisme. Kepercayaan bahawa Allah melihat itu dah tak ada dalam kamus hidup. Kan Umar akhirnya tertarik. Lalu orang ini dijadikan menantu. Ya, budak ni perempuan dijadikan menantu. Jadi Umar senang rupanya cari besan, senang aja. Umar ni khalifah je mas sekalian. Amirul Mukminin. Termasuk yang dijamin masuk surga. Akhirnya esoknya pembantunya itu suruh carilah mana rumah malam tadi yang dah diselidikilah siapa yang ada rumah itu. Telah diberitahu, oh hanya ada seorang ibu yang sudah berumur dan anak darahnya. Umar kumpulkan anak-anaknya. Siapa di antara kamu yang ingin kawin? Yang satu, oh saya tidak ayah, saya sudah punya istri. Tidak, yang seorang belum punya istri. Saya ya ayah. Ya kalau itu aku nak kawinkan dengan kamu. Umar belum tahu calon besannya, belum jumpa. Calon menantunya pun tak jumpa. Anaknya pun belum kenal. Tapi Umar kata, aku nak kawinkan seorang perempuan yang sangat baik nak. Ya, jadi menantu Umar. Yang akhirnya melahirkan itulah cucunya, namanya Umar bin Abdul Aziz. Itu cucu kepada anak dara yang tak mau disuruh oleh ibunya campur itulah. Cicit Umar bin Khattab. Jadi fahaman Madiyah ni sangat baik. Kalau ibu-ibunya tadi sedikit dipengaruhi oleh fahaman Madiyah. Yang penting dapat. Ya tapi Allah nampak tak bising nak. Malaikat nampak tak bising. Jadi ibunya rupanya lebih takutkan Umar daripada takut Allah. Anaknya lebih takut Allah daripada takut tengok. Jadi, Masya Allah, ayyadubillah, ta'udzubillah.
Umar pernah merayu kepada penggembala kambing. Hamba abdi menggembala kambing. Wahai saudaraku, juallah kambing kamu seekor. Aku nak beli. Duitnya kamu boleh pakai. Kata hamba abdi, ini bukan kambing kami lah tuan. Ini kambing tuan kami. Yalah, kalau awak jual pada kami seekor pun, tuan kamu tak tahu. Kan kambingnya banyak. Bagi tahu aja lah. Kalau tuanmu tahu dan tanya, bagi tahu saja kambingnya hilang ke apa kan. Lagi pula kan tak tahu kambingnya banyak dan kamu dapat duit. Kalaupun tuan kami tak tahu, wahai tuan, fa aina Allah? Allah di mana? Aku nak letakkan mana di Allah? Aku nak letakkan mana Allah? Itu iman seorang hamba abdi pengembala kambing pada zaman Umar. Umar bukan main bangga punya rakyat yang rupanya tak berpengaruh langsung dengan fahaman ini. Maknanya yakin betul akan adanya perkara yang gaib. Dia patuh kepada peraturan Umar, tapi juga lebih patuh pada peraturan Allah. Takut kepada manusia, malu pada manusia, tapi juga lebih malu kepada Allah. Bila orang sudah tidak ada keyakinan pada yang gaib, atau bahasa mudahnya, jadi itulah fahaman kebendaan, ya sudahlah, habislah inilah. Contoh Bani Israil itulah. Coba apa yang boleh membuat Bani Israil zaman itu kata percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan seyakin-yakinnya? Susah. Karena dah melihat sendiri pun, walau mereka telah melihat sendiri pun bahawa lautan terbelah, mana telah dinikmatinya. Orang mati boleh hidup semula hanya diketuk, diketuk, pula dipukul. Kan ada orang mati dibunuh. Lalu Bani Israil minta pada Nabi Musa agar diberitahu ditangkap siapa pembunuhnya. Musa berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah suruh Bani Israil sembelih lembu. Kan itu kan surah Al-Baqarah kisah dia. Bani Israil kata, apa kena mengenai Musa, kami nak tahu siapa pembunuhnya. Apa hanya yang kau suruh kami? Allah suruh sembelih kamu lembu, sembelih ajalah. Ya, tapi asal lembu ni banyak, lembu jantan ke betina, yang elok ke warna apa ke, macam-macam lah. Setelah mereka percaya menemukan seekor lembu yang ditetapkan sifat-sifatnya, disembelih, lalu Allah perintahkan mereka kerat lah sebagiannya, ya mungkin ekornya ke mungkin kakinya, lalu dipukulkan, disebatkan kepada si mati. Si mati dengan izin Allah hidup semula dengan izin Allah. Kemudian cerita bahawa yang membunuhnya adalah anak saudara sendiri. Sekarang setelah diketahui siapa bunuh, mati semula lah. Jadi pada zaman dulu senang, kalau Nabi Musa masih hidup, senang cari pembunuh. Senang, tak payah forensik sana sini, tak payah pening, cari aja ini. Mana sembelih kambing? Cuk, lalu cerita, ya yang membunuh saya adalah fulan. Sebab gini, boleh tu mati. Senang kan? Dengan izin Allah. Sebab Musa kata Allah suruh. Kalau Nabi Isa masih hidup, tak ada penyakit, tak ada orang sakit, hospital tutup. Sebab penyakit apa yang tidak boleh disembuhkan melalui perantaraan Nabi Isa atas izin Allah? Orang buta asal, orang bayi lahir, tak ada mata. Oleh Nabi Isa korek berlubang. Lalu ambil tanah, bulat-bulat macam guli, masukkan. Sapu ni izin Allah, celik. Penyakit sopak, penyakit apa aku tak sembuh. Tutup yang macam semua hospital tutup. Kalau Nabi Isa masih hidup lah. Nasib dia sudah tidak ada. Sampai begitu sekali. Dan boleh melihat sendiri macam mana orang mati hidup semula dengan izin Allah. Dah cukup bukti kan? Mereka kata, lan nu'mina laka Musa. Kami tak akan beriman. Kami tak akan percayalah. Tak akan percayalah Tuhan yang kau tawarkan ni selagi kami tidak melihat sendiri secara nyata. Ini namanya fahaman madiyah. Dan ini berlaku daripada zaman dahulu, Nabi dahulu hingga zaman Nabi Muhammad SAW.
Kalau pada zaman Nabi, ini ayatnya, Furqan 21 ini. Orang-orang yang tidak meyakini akan hari perjumpaan dengan Allah, mana hari kiamat, mereka ya alasannya, alamannya sederhana sekali. Napalah kalau ia pun Allah punya utusan, kenapa yang diutus manusia macam kita? Napalah bukan malaikat? Kalau ia pun kenapalah Allah tak beritahu kami? Allah jumpa kami, kita melihat Allah, boleh melihat Allah, lalu Allah beritahu kami, ini utusan aku. Subhanallah. Sedangkan ini perkara-perkara yang gaib. Ya mas sekalian, sebenarnya agama kita ini telah memberi apa ya? Memberikan garis panduan. Cara mengetahui perkara gaib ini paling tidak ada 3 kemungkinan. Ada 3 cara, 3 kemungkinan untuk mengetahui perkara gaib. Cara yang pertama, al-musyahadah, menyaksikan. Sebagaimana yang mereka minta ini, namanya musyahadah. Alam barzah gaib, malaikat gaib, aras gaib, qada qadar gaib, surga neraka gaib. Bagaimana supaya kita mengetahuinya? Cara pertama yakni musyahadah, dengan menyaksi. Musyahadah tu menyaksi lah. Ini cara pertama. Tapi adakah cara pertama ini agaknya mungkin ataupun tak mungkin? Cara gaib. Mungkin ke tak mungkin? Tak mungkin kan? Okey, kalau mungkin kan, mungkin begini katalah. Nabi Musa telah wafat. Nabi Ibrahim telah wafat. Sudah berada di alam gaib kan? Nabi Muhammad SAW masih berada di alam syahadah. Betul? Syahadah. Mungkinkah Nabi Muhammad yang masih berada di alam syahadah, alam fizik ini, dapat melihat Nabi Musa, Nabi Ibrahim yang telah berada di alam metafisik? Mungkin tak mungkin? Pertama. Kalau ikut yang pertama dengan musyahadah kan? Mungkin tak mungkin? Mungkin? Yang pertama mungkin. Jika Allah perlihatkan. Betul ya? Jika Allah memperlihatkan. Sebab itu di dalam kisah Isra, jamaah tahu kan dari apa namanya perisai Isra? Tahu dalilnya, ayatnya? Ayat berapa, surah apa? Dari Isra? Lah yang jamaah peringati tiap tahun itulah. Lah yang tiap tahun bawa karipap, kumpul-kumpul, makan-makan Isra. Apa? Dari surah Isra, ayat berapa, surah apa? Ayat pertama surah Al-Isra lah. Apa? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu, semuanya linuriyahu min ayatina innahu wasamul basir. Betul? Isra Mi'raj, Isra jadi perjalanan Nabi dari Allah, perjalanan Nabi daripada Makkah ke Madinah, ke Masjidil Aqsa. Yang Allah berkati silihnya. Tujuan Isra linuriyahu. Apa makna linuriyahu? Allah kata kerana kami hendak memperlihatkan. Ingat itu. Memperlihatkan ayat-ayat kami. Nabi Ibrahim telah berada di alam barzah, alam gaib. Para nabi sebelum Muhammad telah wafat. Nabi masih berada di alam syahadah. Tidak mungkin Nabi melihatnya kecuali Allah memperlihatkannya. Sebab itu Nabi boleh jumpa Nabi Musa, Nabi Ibrahim, dan juga peristiwa orang-orang dahulu. Itu kerana Allah perlihatkan. Jadi benda yang gaib boleh dilihat, mungkin dapat dilihat jika Allah memperlihatkannya. Okey? Faham ya?
Tetapi, ada tapinya. Jika benda yang gaib boleh kita lihat kerana Allah telah memperlihatkan kita, benda itu sudah tidak lagi menjadi benda gaib. Faham ya maksud ni? Ini kena faham betul lah. Alam barzah gaib atau tidak bagi kita sekarang? Gaib. Jika Allah katalah menghendaki, hendak memperlihatkan siksa kubur kepada kita, kita boleh melihat atau tidak? Boleh je Allah kehendaki. Tetapi jika alam kubur Allah sudah perlihatkan kepada kita, maka alam kubur sudah tidak menjadi gaib bagi kita. Itulah maksudnya. Satu, jadi alam gaib boleh mungkin dapat dilihat, diketahui dengan musyahadah. Musyahadah maknanya dapat dilihat dengan mata kepala jika Allah memperlihatkannya. Tetapi jika benda yang gaib itu sudah diperlihatkan oleh Allah dan kita dapat melihat, maka benda itu bukan lagi gaib. Itulah. Bukan lagi gaib, sudah jadi nyata lah. Alam barzah gaib bagi kita, tapi bagi atuk kita yang dari sana gaib atau tidak? Siksa kubur, nikmat kubur gaib bagi kita. Tapi bagi orang-orang yang disiksa di kubur sekarang atau diberi nikmat kubur sekarang, gaib atau tidak baginya? Tidak. Faham ya? Jadi sudah tidak gaib. Jadi bila sebut gaib itu mesti benda yang kita tidak mungkin dapat melihat. Kalau sudah dapat kita lihat, maka hilanglah kegaibannya. Satu. Itu. Kemudian cara yang kedua, jamaah sekalian, yakni nusami tariq alaihi wasallam ila al-ilmi al-ghaib at-tashbih asy-syabih wal mathil. Cara mengetahui perkara gaib itu dengan perumpamaan. Dalam Quran Allah sebut katalah surga neraka itu gaib. Bagaimana cara kita mengetahui benda yang gaib? Dengan perumpamaan. Ingat dalam Quran ada banyak Quran tentang surga ya. Surga itu taman yang mengalir, di bawahnya sungai-sungai. Mereka akan diberikan buah-buahan berupa buah apa ya di surga? Rumman, anggur, pisang. Ya pisang. Diberi makanan daging burung. Mungkin daging puyuh lah keluarganya. Yang banyak di restoran Padang tu. Pakai baju warna hijau, terbuat daripada sutera tebal dan sutera nipis. Pakai gelang emas. Allahu Akbar. Duduk itu perumpamaan sehingga kita dapat mengetahui walaupun kita tak dapat melihatnya, betul kan? Tetap saja kita tidak dapat melihat. Itu perumpamaan. Dan saya pernah nyatakan begini ya sekalian ya. Ada persamaan antara nikmat surga dengan nikmat dunia. Betul, ada persamaan. Jika di surga, di dunia ada pisang, di sana pun disebut pisang. Tahu jamaah sekalian bahwa di surga ada pisang? Surah apa itu? Al-Waqi'ah. Apa bunyinya? Ya tengok surah Al-Waqi'ah, baca dari ayat pertama hingga akhir. Jumpalah pisang nanti. Senang aja. Di dunia ada nikmat sungai yang mengalir jernih airnya, buah-buahan. Di surga pun ada juga. Di dunia ada emas, di surga pun ada emas. Jadi ada persamaan antara nikmat dunia dan nikmat surga. Tetapi ada perbezaannya. Perbezaan nikmat surga dan nikmat dunia, persamaannya ialah hanya dari segi nama. Itu persamaannya. Selebihnya berbeza. Nama saja pisang. Di surga pun pisang, tapi hakikatnya berbeza. Di dunia ada apa? Oh, ada emas, ada sutra. Di surga pun ada sutra, ada emas. Namanya sama, tetapi hakikatnya
Yang hakikatnya itulah yang gaib. Kita tidak akan mampu melihat, mendengar, memikirkan. Sebab itu ketika Nabi ditanya tentang surga, Nabi jawab, mala ainun ra'at. Mata tak boleh melihat. Wala udhunun sami'at. Dan telinga kita tak pernah mendengar beritanya macam mana. Kerana tak ada orang pengalaman pergi sana. Wala khatara ala qalbi bashar. Surga itu yakni tempat yang tak mampu dibayangkan, terlintas, terbetik dalam hati manusia. Apa yang kita fikirkan surga seperti itu, surga tidak seperti itu. Nah, sekarang macam mana? Kalau kita nak membayang, oh surga itu agaknya macam itu. Tidak. Apa yang kita bayangkan surga seperti itu, surga tidak seperti itu. Maknanya, ya kita iman sajalah. Bermakna dengan cara yang kedua, perumpamaan pun, kita tetap tidak dapat melihat surga. Membayangkannya pun tidak mampu. Apa yang kita bayangkan, surga tidak seperti itu. Kecuali nanti bila dah masuk surga. Bila dah masuk surga, surga bukan alam gaib lagi. Sudah alam nyata bagi penghuninya. Cara kedua. Dan cara ketiga, okey, cara pertama dengan cara yang kedua ni agaknya untuk mengetahui Allah, perjuangan dengan Allah, mungkin atau mustahil. Dengan cara pertama dan cara kedua. Allah Maha Gaib kan? Allah Maha Gaib. Untuk mengetahui Allah, mengetahui maksudnya bukan meyakini, mengetahui. Untuk mengetahui Allah dengan cara pertama mungkin atau mustahil? Cara pertama tadi apa? Musyahadah. Mungkin atau mustahil? Musyahadah tu apa ya musyahadah tu? Nampaklah depan mata macam jamaah tengok TV macam tu lah. Untuk mengetahui Allah macam itu mustahil ataupun mungkin? Tapi kalau Allah mau memperlihatkan? Mustahil juga. Karena dahulu Nabi Musa pernah memohon kepada Allah, betul? Rabbi arini. Kan Nabi Musa kata begitu. Wahai Tuhanku, perlihatkanlah olehmu akan dirimu kepada aku hari ini. Hari ini maknanya perlihatkan olehmu kepada aku. Itu hari ini. Kalau Arina itu kedai udang tu namanya Arina. Yang jamaah selalu pergi itulah. Itu Arina. Oh, Ariana tu ya. Anzur ilaika. Ya Allah, perlihatkan dirimu kepada aku supaya aku dapat melihatmu. Itu permintaan Musa. Apa ja Allah? Lantaroni. Musa, kamu sekali-kali tidak akan dapat melihat aku. Maknanya jika Allah perlihatkan sekalipun, Musa tetap tidak dapat melihatnya. Faham ya? Sebab itu lalu Allah tunjukkan buktinya. Tak apalah Musa, kalau kamu tak percaya, tengok. Unzur ila jabal. Perhatikan gunung yang lebih gagah, lebih kuat daripada engkau. Fa in istaqarra makanah. Kalaulah gunung itu masih tetap seperti itu, dalam keadaan seperti itu, saufa tarani, engkau boleh melihat aku. Falamma tajalla, tatkala bertajalli bukan pada Musa, tapi bertajalli kepada bukit hancur. Melihat bukit hancur, Musa pengsan. Coba apa yang dilihat? Melihat Allah bertajalli kepada bukit, bukan pada Musa. Allah bertajalli pada bukit yang lebih kuat daripada Musa itu pun berkecai. Melihat bukit berkecai, Musa pingsan. Sekarang apa kata jika Allah bertajalli kepada Musa? Jika Allah bertajalli pada bukit yang lebih kuat daripada Musa itu pun bukit hancur, apatah lagi bila Allah bertajalli kepada
Maknanya untuk menyaksikan Allah yang maha gaib dengan cara pertama mungkin atau mustahil? Mustahil. Tidak mungkin kita dapat melihat Allah, dan tidak mungkin Allah memperlihatkan kepada kita, karena jika Allah memperlihatkan kepada kita pun kita tak mungkin dapat melihatnya. Yang kedua, dengan cara kedua, mungkin atau tidak kita dapat melihat Allah yang gaib dengan cara perumpamaan tadi. Oh, Allah akan diumpamakan tu. Mungkin atau tidak? Melihat Allah dengan perumpamaan. Yang kedua kan perumpamaan kan? Mustahil, sebab Allah berfirman laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah. Macam mana nak buat perumpamaan, macam mana? Walam yakul lahu kufuwan. So tak ada perumpamaan, macam mana nak gambarkan? Tapi orang-orang Yahudi degil, orang-orang Kristian juga degil, orang-orang Hindu juga degil. Dibuat patung ni, karena Tuhan ni Tuhan yang paling banyak urusannya, tangan buat banyak-banyak. Kalau dia hanya mengurus dua perkara, tangan dua je. Kalau Tuhan ini Tuhan yang menjaga musibah, siksa, azab, matanya dibuat besar-besar dan kelip-kelip. Karena ini Tuhan menakutkan. Saya dulu pernah ada jiran. Ya, jiran itu dah pindah, saya pun dah pindah. Tu halaman rumahnya masih ada situ. Ya, karena jiran kita selalu berkunjung ke rumahnya. Dia orang Buddhis, orang Buddha, orang Chinese lah. Di rumahnya ini, saya masuk rumah dia tu, ada satu patung apa namanya, Buddha, tapi bukan Buddha yang seperti ada tu. Buddha yang duduk, buncit. Lalu itu senyum. Buddha yang senyum, bukan yang sleeping Buddha, bukan yang bukan Buddha yang sedang berapa? Ya ialah apa namanya, gambar patung Buddha katanya apa kan? Bukan Buddha yang duduk. Bukan. Jadi saya tanya yang punya tu, Cik Cia namanya. Cica, apa lain dia punya Tuhan dia yang betul? Biasanya tak macam, ya biar ni kalau kita masuk rumah nampak dia hati senang, pasal dia senyum kan. Pasal dia senyum. Dan kita pun nanti itu banyak rezeki lah, itu meniaga banyak senang, pasal badan dia besar. Tak ada ke yang patung yang tak senyum? Ada yang nampak tu. Jadi Tuhan sudah digambarkan seperti itu. Dalam Islam mana ada? Jadi dengan tamsil pun tak mungkin kita melihat Allah, karena Allah tidak ada yang menyerupainya. So dengan cara pertama pun mustahil, dengan cara kedua pun mustahil. Tinggal cara ketiga. Untuk membolehkan kita meyakini perkara yang gaib, khasnya Allah Subhanahu wa taala. Bila yakin pada Allah, mana gaib yang lain akan yakinlah. Yang ketiga apa? Al-khabarul shadiq. Oh, saya tak tulis tadi ya. Begini ya, untuk mengetahui perkara yang gaib. Ma'rifatul ghaib. Ma'rifatul ghaib. Ada 3. Secara mudah lah. Secara mudah. Yang pertama tadi apa musyahadah? Melihat dengan mata. Untuk selain Allah, katalah para malaikat, mungkin kita mungkin? Malaikat gaib atau tidak? Gaib. Mungkinkah kita dapat melihat malaikat yang gaib dengan musyahadah? Pertama, mungkin tak mungkin? Melihat malaikat yang gaib dengan musyahadah? Musyahadah. Ini musyahadah ya. Mungkin atau mustahil? Mustahil. Manusia mungkin atau tak mungkin dapat melihat malaikat yang gaib dengan musyahadah? Mungkin jika Allah memperlihatkannya. Kan Nabi Muhammad pun melihat Jibril biasa. Berkawan apa? Di Sidratul Muntaha melihat bentuk yang asal. Nabi Muhammad jumpa Nabi Musa.
Syaratnya Allah perlihatkan, gitulah. Contohnya pada Nabi Muhammad. Tapi kalau pertanyaannya, mungkinkah kita dapat jumpa Nabi Ibrahim untuk kita? Tak payah mimpi lah, itu jawapannya. Baik, kalau yang gaib itu maksudnya Allah Subhanahu wa taala, yu'minuna bil ghaib. Allah Subhanahu wa taala, zat satu yang berhak disembah, Rabbul Alamin. Mungkinkah dengan musyahadah? Mungkinkah musyahadah dengan musyahadah? Mustahil. Sebab jika Allah bersedia memperlihatkan zatnya kepada manusia pun, manusia tak dapat melihat. Contoh pada Musa itulah. Betul ya? Yang kedua dengan tamsil tadi. Tamsilun. Tamsil apa maknanya? Perumpamaan. Kita mungkin tak dapat melihat. Ini bukan musyahadah ya. Ini mengetahui yang kedua. Dengan mengetahui ilmu. Yang dengan ilmu. Kita boleh mengetahui perkara yang gaib dengan tamsil. Banyak dalam Al-Quran Allah cerita neraka pada begini-gini ni. Baru kita pelajari. Neraka ini bila tengok saja calon penghuninya dari jauh sudah meraung-raung. Suaranya menggelegar. Kan? Surga itu gini. Perumpamanya gini. Gitu ya. Ini tamsil. Mungkin. Tetapi tetap saja kita tak dapat musyahadah kan? Tetap saja kita dapat melihat surga. Walaupun Allah bagi perumpamaan. Itulah. Sekurangnya kita sudah ada ilmu. Sudah ada pengertian. Sudah ada pemahaman tentang perkara yang gaib. Berdasarkan tamthil, walaupun kita taklah musyahadah. Sekarang kalau yang dimaksudkan gaib itu katalah Allah, zat yang maha gaib, namanya gaib mutlak. Bolehkah dengan musyahadah? Tak mungkin. Dengan tamsil? Tak mungkin. Sebab laisa kamitslihi syai'un wa lam yakul lahu kufuwan. Yang ketiga, kalau begitu hanya dengan cara yang ketiga, namanya al-khabarus shadiq. Apa al-khabarus shadiq? Khabar mana? Shadiq. Khabar yang benar, berita yang benar disampaikan oleh yang benar. Itu sajalah. Cara kita meyakini akan yang gaib, kewujudan yang gaib boleh jadi dengan musyahadah. Boleh jadi dengan tamsil, boleh jadi. Tetapi jika yang dimaksudkan yang gaib itu Allah yang maha mutlak, dengan musyahadah mustahil, dengan tamsil mustahil, maka dia dengan tinggal satu aja lah. Kita boleh meyakini kegaiban Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya dengan adanya al-khabarus shadiq, perkhabaran yang benar disampaikan oleh yang benar, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak. Karena Nabi ini jujur, maka setiap yang disampaikan pasti benar dan kita yakin aja. Itu cara dia. Malangnya orang-orang Madiyah ni berkerah nak ini juga. Baru kami akan percaya jika kami menyaksi. Macam mana? Sedangkan bila benda yang gaib itu sudah dapat dilihat, maka ia tidak lagi gaib. Lihat. Sesuatu yang asalnya gaib tapi sudah dapat dilihat tidak jadi gaib. Tadi saya katakan, alam barzakh gaib bagi kita, tapi tidak gaib bagi tok nenek moyang kita. Tak percaya tanya dia. Coba SMS sama Atok. Tok, macam mana betul kata itu gaib? Tak ada. Atok sedang berasa. Iya, ya sekalian. Malaikat bagi kita gaib. Bagi Rasulullah, Masya Allah. Sebab ini namanya gaib nisbi. Kan? Jadi ada dua. Gaib ni ada dua ya mas sekalian. Ada gaib mutlak. Ada gaib nisbi.
Apa makna nisbi? Mutlak maknanya absolute. Nisbi maknanya nisbi. Relatif lah, nisbi makna relatif. Alam barzah artinya ghaib mutlak atau nisbi? Alam barzah, alam barzah. Mutlak atau nisbi? Nisbi itu maknanya gaib yang relatif. Bagi A gaib, tapi bagi B tak gaib. Kalau itu alam barzah, gaib nisbi atau mutlak? Nisbi. Sebab atuk nenek moyang dah tanya-tanya atuk tadi. Betul kan? Betul. Begitulah maksudnya. Neraka agaknya gaib mutlak atau nisbi? Neraka. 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 Mutlak absolut, nisbi relatif. Relatif gaib bagi A, tak gaib bagi B. Sekarang mutlak, nanti nisbi. Ya, neraka gaib bagi kita kan, tapi bagi penjaga neraka, bagi penjaga neraka gaib atau tidak? Ya tidaklah. Kalau itu neraka termasuk gaib nisbi. Kalau itu yang gaib mutlak tu hanya satu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apa yang difirmankan dalam Al-Quran termasuk ruh. Gaib mutlak atau nisbi? Ruh. Gaib mutlak atau nisbi? Hanya perlu 2 orang yang jawab. Atau 2 kali jawab pasti betul. Gaib mutlak. Macam mana mutlak? Ada sahabat orang kafir tanya pada Rasulullah dalam surah Al-Isra, yas'alunaka 'anir ruh. Muhammad, dia orang tanya padamu tentang ruh, Kul Muhammad, beritahu mereka, ar-ruhu min amri rabbi. Ruh itu rahsia Tuhanku. Maknanya Nabi pun tak tahu, malaikat pun tak tahu apa itu hakikat ruh. Ini bermakna kegaiban roh adalah gaib. Datangnya hari kiamat, masa berlakunya kiamat, gaib mutlak atau nisbi? Kiamat bila datang, ya Sabtu ke, Selasa ke, pagi ke, petang ke, tapat? Quran dah beritahu dah. Baca Quran nanti kan, la ya'lamuha illahu. Tidak ada sesiapa pun yang mengetahui bila berlakunya kiamat illa huwa, kecuali dia. Maknanya kiamat bila berlakunya termasuk gaib. Allah Subhanahu wa taala gaib mutlak. Jadi untuk mengetahui gaib yang mutlak ni jamaah sekalian, dengan musyahadah tidak mungkin. Rasa mustahil, tak mungkin. Dengan tamsil pun mustahil, karena tidak ada perseruan. Hanya dengan salah satu aja, yakni khabar sodik. Berita yang benar disampaikan oleh yang benar. Bila Nabi ini seorang sodik, lalu Nabi cerita tentang surga, ya sudah, itu aja lah. Tapi kalau berkeras, tak, kami tak payah gaib belum musyahadah, tidak mungkin. Sebab kalau jadi musyahadah, tidak jadi gaib. Dengan tamsil, macam nak tamsil kan? Laisa kamitslihi syai'un. Faham ya? Tapi itulah, kadang-kadang manusia ini, karena dia fikir, dengan fikirannya dia boleh mengetahui segala-galanya. Walhal akal fikiran Allah wahyukan, Allah berikan kemampuannya terhad. Kenapa Nabi SAW yang saya Nabi pasti betul? Quran memberikan pengakuan. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Teruskan. In huwa illa wahyu yuha. Surah An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dan tidaklah Muhammad itu berkata-kata mengikut hawa nafsu. In huwa illa wahyu yuha, melainkan apa yang diucapkan keluar daripada mulut Rasulullah SAW adalah wahyu yang diwahyukan. Maknanya pasti benar. Tu lihatlah surah An-Najmi ayat 3 dan 4 tu ada tu ya.
Sebab itulah jemaah sekalian, bila kita dengar apa yang disampaikan, akal masih bingung, otak masih bingung, telinga belum pernah dengar, mata tak pernah lihat, tangan tak pernah pegang, ya sudahlah, aman tu itu je lah. Kan Nabi yang kata kan, pasti benar. Itu cara kita mengimani yang gaib. Berbeza dengan orang sudah dijangkiti penyakit ini. Kalau orang sudah ada penyakit ini, yang mana ada sindrom ini lebih bahaya daripada COVID, jemaah sekalian. Iya, lebih bahaya daripada COVID. COVID paling-paling suruhlah kuarantin 1 minggu. Betul, sehat. Dan paling dasar pun kalau COVID mati. Dan orang mati sebab COVID tidak berdosa. Bahkan mungkin menjadi asbab masuk surga. Kan? Kalau dia sabar. Tapi kalau penyakit ini, wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Bahaya ya, sangat bahaya sekali. Coba ayat seperti ini. Apa namanya ni, hadis seperti ini. Saya ingin sampaikan satu hadis jemaah sekalian. Nabi yang beritahu, ini Nabi yang beritahu ya. Bila Nabi yang beritahu pasti benar. Kita tak ada pilihan melainkan mesti percaya. Walaupun mungkin akal kita tak mampu nak bukan nak menerima, nak fikir. Walaupun kita tak mampu nak fikir ke fikir. Nak fikir. Utara sikit fikir, masuk Perak nak fikir. Coba kalau kita masih mengutamakanlah, mendewa-dewakan akal, menyembah akal, saya yakin hadis ini pasti akan ditolak. Hadisnya bunyi begini. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kan ini sahih riwayat Abu Daud Udzina li an uhadditha an malakin min malaikatillah. Kata baginda, aku diizinkan oleh Allah. Aku diberi izin oleh Allah untuk menceritakan kepada kamu sekalian sifat salah seorang daripada atau sebagian daripada malaikat Allah. Malaikat itu gaib. Kita tak tahu. Dan Nabi diizinkan oleh Allah untuk memberitahu kita ciri-ciri dia. Sebagai ciri-cirinya lah. Min hamalatil arsy. Malaikat yang Allah izinkan Nabi menceritakan pada kita itu, yakni malaikat hamalatul arsy. Apa tu hamalatul arsy? Mana hamalah? Hamilah yahmalu. Orang perempuan wajib tahu sebab ada perempuan namanya hamil. Membawa. Hamil itu maknanya membawa. Hamalatul arsy. Arash. So hamalatul arsy maknanya malaikat yang membawa, memikul arash. Hamil itu maknanya membawa je mas sekalian. Sebab itu perempuan yang mengandung itu maknanya hamil. Karena kemana-mana dibawa tu. Ciri atau sifat malaikat pemikul aras. Apa kata Nabi? Inna ma baina syahmati udunihi ila atiqihi masiratu sab'i mi'ati amin. Sesungguhnya jarak antara ini apa namanya ini ya? Ini apa namanya ini? Cuping. Cuping ya? Iyalah cuping. Jarak antara cuping telinga malaikat penjaga aras ni lah, jarak antara dengan atik itu apa ni? Bau solder ini. Jarak antara cuping telinga dengan bau kita berapa cm? Kita. Ya, maksudnya kita orang awam lah. Saya tak tanya kita sebagai apa namanya peragawati. Kalau peragawati kan lehernya setinggi ini.
Pendek kan? Dekat kan? Ada berapa tu? Tu. Lebih purata. 7 cm. Tengok. Purata kita 7 cm. Purata lah. Okey lah 5 hingga 7 cm aja. Sebab ada yang macam tu. Nabi beritahu. Allah izinkan. Kalau Allah tak izinkan, Nabi tak akan beritahu. Sesungguhnya jarak antara cuping telinga malaikat penjaga aras dengan bau dia masiratu sam'i mi'ati amin, perjalanan selama 700 tahun. Jarak yang kita dapat tempuh selama 700 tahun. Berapa kilometer? Dan ini bukan berjalan dengan jalan kaki atau naik basikal ya, atau naik kereta ya. Semua perkataan jarak dalam Al-Quran atau hadis Nabi, mana sekian tahun, perjalanan sekian tahun, masuk 70 tahun, 1000 tahun. Yakni kata mufassir kini khasnya, yakni jarak itu ditempuh dengan kepantasan, kelajuan sesuatu yang diketahui hari ini. Sekarang, apakah agak-agak? Berapa agaknya kelajuan benda yang diketahui, yang terpantas, yang diketahui hari ini? Cahaya. Kapal terbang slow. Slow ni ngek. Cahaya. 300,000 kilometer sesaat. Lebih kurangnya. Tepatnya 290 berapa macam tu. Sesaat 300,000 kilometer. Seraat. Kalau 1 minit, darablah 60. Kalau 1 hari, darablah lagi 24. Kalau 1 bulan, darab lagi 3. Kalau 700 tahun, sampai mana agak-agak? Sedangkan 1 saat pun sudah 300,000 kilometer. Kalau 700 tahun, itulah jarak antara telinga malaikat dengan, mampu membayangkan. Nak dibuat perumpamaan tak mungkin. Sejauh itu, ya Allah. Sedangkan jarak antara bumi hingga matahari pun hanya perlu 8 minit. Cahaya menempuh masa, memerlukan masa 8 minit, sinar matahari sampai ke bumi kita. Sehingga pagi hari bila kita tengok matahari terbit, kalau di tepi laut, kita berdiri di laut kan, matahari macam keluar daripada air kan. Begitu nampak, oh terbit. So matahari sudah 8 minit sebelumnya terbit. Jadi kita lambat 8 minit melihat matahari terbit. Karena matahari terbit sudah terbit, kita belum nampak. Menunggu 8 minit sinarnya, cahayanya baru sampai ke mata kita. Selagi matahari cahayanya belum sampai pada mata kita, kita tak nampak. Wow, beria-ia naik bukit kerana nak menyaksikan keindahan alam sunset. Tertipu. Matahari sudah tenggelam di ufuk, di horizon sana, kita masih nampak Asya. Begitu bertepu, wah, indah sungguh. Lambat 8 minit, delay. Itu kita dengan matahari. 150 juta kilometer jaraknya. Perlu 8 minit. Ini 700 tahun. Berapa batu? Itu baru jarak antara. Habis jarak di kepala kaki berapa? Itu seorang. Pertanyaannya, kalau dah seperti itu, kaifa yakunu hadzal makhluk ajib? Bagaimana ajib ni? Apakah kita nak meyakini, menunggu kita musyahadah? Mana ini gaib kan? Atau kita nak meyakini kerana ada perumpamaan, oh akhirnya perumpamannya begini ya. Kita buat patung yang sangat besar, lalu kita pastikan jarak antara cupingnya dengan ini. Habis jarak kedua matanya, kalau ada mata lah, panjang tangannya. Tak mungkinlah dengan tamsil kerana tak ada. Untuk kita boleh menerima berita ini ajalah. Al-khabarus
Sodik. Tapi lagi-lagi tidak mudah kalau orang sudah dijangkiti penyakit ini. Percayalah. Akal bukan segala-galanya. Betul, akal fikiran manusia ini, otak adalah anugerah Allah yang sangat dahsyat. Tapi bukan segala-galanya. Tidak semua kebenaran boleh diketahui, ditemukan oleh akal. Akal hanya mampu mengetahui kebenaran terhadap objek yang sifatnya nyata. Musyahadah namanya. Kami belajar dulu ya, ini dalam alam fizik. Metafizik, akal hanya, ya sudah, angkat tangan. Situ ada orang bijak pandai. Kami yakin akan ada sesuatu itu. Bukan karena kami faham, bukan karena kami sudah faham, tapi justru karena kami tidak faham. Ya. Coba baca kisah orang intelektual yang dahulu, cendekiawan dahulu. Kami yakin suatu kebenaran ini. Bukan karena kami dah faham, tapi justru karena kami tidak dapat memahami. Ketika akal sudah menyerah, jangan nafikan. Serahkan kepada hati nurani untuk menerimanya. Jadi mengakui kebenaran sesuatu bukan karena akal telah memahaminya, karena akal tak mampu, tapi justru karena akal dah tak mampu, lalu diserahkan kepada hati. Itulah alam gaib. Tapi lagi-lagi orang-orang seperti ini sudah dijangkiti penyakit madya. Ya sudah, semua maunya mesti musyahadah, maunya mesti 2 campur 2 mesti 4. Macam mana? Kaidah dia mesti berdasarkan ilmu matematik. 2 campur 2 tolak 1. 2 campur 2 tolak 1 jadi 3. Kalau tidak, ini punya anak, mesti orang ini mesti ada laki, ada perempuan, suami istri, kemudian sihat walafiat, baru punya anak. Jika ada bayi lahir tiba-tiba tak ada lelaki, sama ada bergelar suami atau yang bergelar apa namanya, katakanlah ada perempuan melahirkan anak sedangkan ia tidak punya suami dan juga bukan perempuan jahat, mereka tak boleh menerima. Sebab bagi mereka 2 campur 2 mesti 4. Mana boleh 4 hanya 2 aja. Sebab itu ketika mereka lihat Isa dilahirkan, pening tu Nasrani. Ini pelik ini. Bayi lahir mesti ada ayah, ada mak, ini tak ada mana. Ini mesti anak Tuhan. Tengoklah. Tempat pelariannya ini mesti. Karena bagi mereka akal tak boleh menerima. Kaidah matematik, kaidah sains tak boleh menerima. Wah, Allah sedang menunjukkan kekuasaannya. Apa mereka fikir? Bila Allah menciptakan bayi melalui ayah dan maknya, ada ayah mak, itu lebih mudah daripada Allah menciptakan bayi tanpa bapa. Mungkin mereka fikir begitu. Yalah, kalau bayi lahir ada mak bapa itu biasalah. Ini tak ada bapa. Ini mesti anak Tuhan ni. Kalau Nabi Isa dianggap sebagai anak Tuhan, layak dianggap sebagai anak Tuhan, anak Allah, kerana tak berbapa. Saya yakin Adam lebih layak. Adam lebih qualified kerana mak tak ada. Kenapa tak sembah saja Adam? Itulah orang bila sudah berfikiran madiah tu yang hukumnya 2 campur 2 mesti 4. Wah, dalam ilmu Allah, ikut kuasa Allah, 2 campur 2 boleh kosong. Boleh kosong. Karena kita faham masya'akana wa malam yasha'lam yakun. Apa yang Allah kendaki pasti terjadi. Apa yang Allah tak kendaki jadi. Dan bila Allah menghendaki sesuatu jadi, itu tidak mengikuti formula-formula yang kita fahami selama ini. Allah telah menciptakan sunnatullahnya. Nah, sunnatullah. Tapi Allah dalam melaksanakan kehendaknya tidak terikat dengan kaidah sunnatullahnya. Ya, tidak kira sunnatullah. Menurut sunnatullah, bila kita kalah tenggelam jamaah sekalian dalam kolam ke, dalam sungai ke, banjir ke, selama 1 jam, agaknya qalu atau sudah innalillah. Orang tenggelam dalam air 1 jam kan, itu sudah qalu atau sudah sadaqallahul azim? Qalu lah, tanyalah kepada saintis mana pun. Mana ada orang mampu benar tenggelam 1 jam? Memang sunatullahnya begitu.
Tapi adakah Allah Subhanahu wa taala tidak berkuasa memastikan orang yang tenggelam dalam air walaupun berhari-hari dan tidak mati? Berkuasa, karena Allah tidak terikat dengan undang-undangnya. Menurut sunatullah, menurut sains, orang ditelan di ikan tu mati atau hidup? Mati. Macam mana nak bernafas dalam perut ikan? Apalagi ditelan di ikan, jangan tertelan ikan pun mati. Ditelan ikan lagi mati, tertelan ikan. Ikan tak tahu macam mana ikan sebesar kelis itu boleh masuk Allah. Mati dia. Tapi coba tanyalah, kajilah daripada aspek sudut sains mana pun. Macam mana Nabi Yunus tak mati? Bukan sejam dua. Inilah yang dikatakan berita. Bila itu yang menyampaikan. Dan Al-Quran, betul kan Al-Quran itu khabarus shadiq kan? Kalau kita, saya tak percaya selagi tak melihat sendiri. Macam nak melihat sendiri, itu berlaku ribuan tahun yang lalu. Saya tak percaya selagi tak ada perumpamaan yang serupa dengannya. Ya susahlah. Akhirnya ini tiga ini. Ini orang mukmin sejati. Sudah, amantu billah. Bila Nabi yang kata, bila Allah yang berfirman, sudah. Sami'na wa ata'na. Jangan lagi fikir-fikir, jangan manalah. Susahlah, susah nak percaya. Maknanya huduhlah malaikat ni. Sebab telinga dia pun begitu panjang. Ish, huduh agak sikit. Ada pula buat perumpamaan. Allahu Akbar. Kalau pergi surga ni tak seronok lah. Duduk bersandur macam tu. Tak jalan-jalan. Berhadap-hadapan. Lepas tu makan. Pelayan raun. Air kosong isi lagi. Air kosong. Bila aku pakai baju warna sama je. Macam boria hijau semuanya. Pakai gelang emas. Gelang emas bukan main bukan satu. Panjang pula tu. Lepas tu makan tengok pisang. Ada ke dibayang-bayangkan? Sudah amantu billah. Sebab itu benda gaib. Itu cara untuk membersihkan, membebaskan diri kita daripada fahaman yang sangat sesat ini. Dan ini merajalela hari ini ya Mas, dalam hampir semua bidang kehidupan ni. Fahaman materialisme ni. Dalam bekerja, dalam kerja, dalam belajar, dalam ini. Sedangkan kita masih la haula wala quwata illa billah. Masya Allah la quwata illa billah. Kan itu yang diajari Al-Quran. Semuanya berlaku atas kehendak Allah dan kita tidak punya daya apa-apa. Tak punya. Nak menggerakkan tangan itu pun kehendak Allah. Itu caranya. Sebab ini fahaman yang paling sesat ya Mas kan. Sangat-sangat menyesatkan. Sangat menyesatkan. Paham ya? Maksudnya nih apa namanya? Mukadimah saya ya. Jadi mukadimahnya itu. Nanti insya-Allah kita akan masuk kepada tafsirnya. Itu mukadimahnya. Jadi karena ini mukadimah, saya tutup dengan amma ba'du. Ya. Kan baru mukadimah. Jadi amma ba'du. Insya-Allah kita akan sama. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.